Makusana uthengato umene watipeza posachedwa pano nakuti Moses Kunkuyu amenetu ni mkulu wokopa nthoko chipani cha Malawi Congress Party pajaso wandiphungu wa nyumba ya malamulo kuchokera kudeza Mulunduni constituency amenewa pano ndekuti akazipereka kulikulu la polisi ku area 30 mu mzindato wa Lilongwe ndefunso nkumaza khalapobe kuti kodi chimene chachitika ndi chani kuti akunkuyu akazipereke ku area 30. Makosana sofa uthenga umene utapeza apolisi zikuoneka kuti anakatenga chilolezo ku mabwalo a milandu kuti no awayitanise Moses Kunkuyu ndi cholinga choti afunse mafunso awiri atatu ndipo osatira mphepo imene itapeza Moses Kunkuyu anangonyamukano okha ulendo kumene ku area 30 kuti akamve kuti chimene akufunira kumeneko ndi chani ndipotu amene amayankhulira polisi amene otundi Leo Chintembo asimikiza kuti Moses Kunkuyu ali kumeneko ku area 30 kumeneno akufunsa mafunso awiri atatu komano akana kuti afotokozere chifukwa chenicheni chimene akuayitanira Moses Kunkuyu kuti nkhani yake ndi yotani kuti kaya ngati kuli milandu anapalamula milandu yotani ndete uziwa kale kuti kuli nkhani zambiri zimene zimazungulira zokhuzana ndi amene wa Moses Kunkuyu mbuyomo paja nkatchulirapo nkhani yokhuzana ndi Alan Witika kuchoka pamenepo kumazazunguliranso nkhani yokhuzana ndi black box makamaka potengera uthenga umene amayankhula monga nduna ya za information mbuyomo pa nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inapha Lady Salos Chilima kumano chenicheni sichinaziwike akabwera apolisi kuzafotokozera pa nkhani imene tibweranso kuzakufotokozera kuti chimene awayitanira kumeneko ndi chotere nde paja kumangidwa kwa akuluakulu ako chipani cha Malawi Congress Party kwakhalako kochitika ndithu kuyambira miyezi ya mbuyomo makamakato kumathero a chaka chimene cha 2025 tinaona kuti poyambirira anazamangidwa Akolini Zamba amene anali SPC mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera kuchoka pamenepo tinazonanso kuti anazamangidwako ndekuti a Jesse Kabwera Vitumbiko Mumba komanso Richard Chimondo Banda amenenso ndi mlembi mkulu ku chipani chimenechi kuphatikiza pamenepo taonanso kuti posachedwa pa sabata yatha yomweyi kunamangidwanso a Ezekiel Ching'oma amene mu ulamuliro wa MCP analitu nduna ya zachitetezo cha nziko ndi paja mbuyomo Norman Chisale anazayankhula pamene anapita kumaula ndi mwana wa mtsogoleri wa dziko atadikira mu Nthalika kumeneko amazafotokoza kuuzatu akaidi kumeneko kuti ayembekezere kulandira alendo ochuluka kuyambato mwezi wa Januwale chaka chino cha 2026 ndeti situzuzoti mmodzi mwa alendo amenewa timva mmene zingakhalire ndi chimene chingachitike nchona kuti ife tikhate kutsatira bwino mwachidwe nkhani imene ndipo zimene zingachitike tibwera kuzakufotokozerani mmene zikuyendera ndi amenewa Moses Kunkuyu nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene walipo muthofutuza comment section koma mulemekezanso maganizo ansathu sekule panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mana News 18 njiwe kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.